الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin, a widak yuẓamen, a widak ur yuẓamen ara, a widak i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt yal ass. Ass-agi, amek i qqaren, d ccher neɣ d Remḍan, d ccher n lbaraka, ad nettemlili i wakken ad d-nesmekti iman-nneɣ, i ad ken-id-nesmekti s wayen i d-yusan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. Truḥ lɛada, amek i qqaren, segmi yebda Remḍan, i wakken ad nettemlili yid-wen deg yiwet tsaɛet, tasaɛet n lxir, tasaɛet n lbaraka, tasaɛet n ccher Ramaḍan. Xaṭer ilaq ad d-nini akka, ccher Lqur'an Lkarim. Si 5:30 alamma 6:30. Yiwet n ssaɛa, amek i qqaren pédagogiquement, akka i ilaq. I ad d-nawi, ad d-nesqerdec kra n temsal n ddin, tcerɛit. Timsal, amek i qqaren, i d-yusan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. Nekni, amek teẓram, ay atmaten, ad nektifi wagi, le compte-agi, parce que yeḥbes, ad t-id-nerr. Voilà, amek neẓra, atan yuɣal-d. Newwi-d awal iḍelli yid-wen ɣef Lqur'an Lkarim. Ur neffiɣ ara ɣef Lqur'an Lkarim, axaṭer tasuret i d-newwi, وهي سورة طه, tebda-d awal ɣef Lqur'an Lkarim i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Belli d ssaɛada, d la tranquillité, d liṭmi'nan ay af amdan. Ma iruḥ yuɣal, yeɛni icudd ul-is ar wawal Ṛebbi, ar Lqur'an Lkarim. Idan mačči d ccaqi, mačči d lɛeks. Lɛebd ad, yeɛni, ad yeddiguti, lɛebd, yeɛni, ad iwali yettḍeyyiɛ lweqt-is, ma yeḥfeḍ awal Ṛebbi, neɣ ma ikerrer, neɣ ma d-irettel, neɣ ma d-iɣer cwiya n wawal Ṛebbi sebḥanu, ama di Remḍan, ama deg wussan n Ṛebbi nniḍen. Ɣef wacagi yebda-d awal Ṛebbi sebḥanu, yenna-yas: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. لمن يخشى. Tura ma yella lɛebd yumin ara, yewɛer bac kan ad yili d ذكرى, d asmekti awal Lqur'an Lkarim. Awal Lqur'an Lkarim yellan d ذكرى للذاكرين. وذكر ولقد يسرنا الذكر إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ṛebbi sebḥanu isemma-yas Lqur'an-agi d asmekti. يذكر الإنسان. Ɣef wacagi nekni neqqar-d daymen: اللهم ذكرنا ما نسينا. Yeɛni ayen ara nettu, ḍekker-aneɣ-d a Ṛebbi sebḥanu. Lqur'an Lkarim يذكر المؤمنين والمؤمنات. Ɣef wacagi newwi-d awal, nenna-d Lqur'an Lkarim, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: ur d-ṣubbeɣ ara fell-ak Lqur'an-agi, amek i d-qqaren Qurayc, i wakken ad tiliḍ d ccaqi ya Muḥemmed, بل لتكون سعيدا, i wakken ma teɣreḍ awal Ṛebbi sebḥanu, ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ad txedmeḍ ayen yelhan, axaṭer idɛu Lqur'an Lkarim ar wayen yelhan. Mbeɛd nenna-d belli Ṛebbi yenna-yas belli ṣubbeɣ-d fell-ak Lqur'an-agi, تنزيلا ممن خلق السماوات والأرض، ممن خلق الأرض والسماوات العلى. Iṣubb-it-id Ṛebbi sebḥanu, win i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. Ṛṛeḥman d isem من أسماء الله وصفاته العلى، الرحمن الرحيم. Yenna-yas: له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Kullec d ayla n Ṛebbi subḥanahu. Ama yellan igenni, di lqaɛa, ddaw lqaɛa. Ayen yellan ddaw lqaɛa. Tura atan ktacfen-d lpitrul, lḥadid, nnuḥas, ddheb, إلى غير ذلك من المعادن i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, atna ddaw lqaɛa. Yenna-yas ugad-agi n Ṛebbi subḥanahu: له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما, gar-asen, gar lqaɛa akked igenni, ama l'oxygène-agi n Ṛebbi subḥanahu, l'oxygène-agi nettneffis, baqa ad nemmet, kun ulac l'oxygène ad nemmet. Wagi n Ṛebbi subḥanahu: له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Ayen yellan ddaw lqaɛa, tani d ayla n Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd ikemmel Ṛebbi, yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, wagi kulli i Nnbi: وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Yenna-yas: ya Muḥemmed, ma yella tedɛiḍ medden ɛalaniyatan, tjemɛeḍ-ten-id, tedɛiḍ-ten, Ṛebbi subḥanahu yesla-d, iwala. Ma yella truḥeḍ ɣer yiwen s sser, bac ur ẓerren ara Qurayc, ad tedɛuḍ ar wawal n Ṛebbi, ar liman, Ṛebbi yeẓra tani sser-agi. Sser-agi, Ṛebbi yeẓra-t. Yenna-yas-d Ṛebbi subḥanahu, yeẓra أخفى من السر. Ula d ayen i teǧǧiḍ i yiman-ik, balak tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, neɣ kada, teǧǧiḍ i yiman-ik, ur t-id-tessufɣeḍ ara. Winna qqaren-as أخفى من السر. فالله يعلم السر وأخفى من السر. Sslama fell-awen wid d-leḥqen irkelli. Ad nettkemmil id awal i tsuret-agi, sura ɛḍima, suratu Ṭaha, i d-ittawin taqsiṭ n Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Mbeɛd, idan, mi yekfa awal i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas Ṛebbi i Nnbi: وهل أتاك حديث موسى؟ Yewweḍ-ak-d lexbar, yewweḍ-ak-d lexbar n taqsiṭ n Sidna Musa? Bien sûr, wagi su'al, yeɛni, amek akka tura, amek i d-nenna, yeɛni, terɣibi, u su'al teḥfizi, su'al akkagi, yebɣa ad s-yini directement, atan ad k-d-iniɣ acu yeḍran i Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin akkagi i d-nenna, Ṛebbi yettawi-d tiqsiḍin n lanbiya. Mbeɛd yenna-yas-d, yebda-yas-d si taggara teqsiṭ n Sidna Musa. Ur s-d-yewwi ara si lbidaya, mi tebda. À la fin i s-d-yewwi, i wakken ad icudd, nenna-d, awal n Lqur'an akked awal n Tawrat. Ad icudd Ṛebbi subḥanahu. Ass-nni ad d-inzel ayen keččini i k-d-nnan, ad d-inin, yeɛni, Firɛawn wa malaihi, af Sidna Musa, af tezmamt-agi umi neqqar Tawrat. Neqqar nekni la Bible qui englobe les deux testaments. L'Ancien Testament, la Bible, akked le Nouveau Testament, umi neqqar nekni l'Inǧil neɣ l'Évangile. Les deux testaments. Irkelli s lǧemla neqqar-asen la Bible. إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. Yenna-yas Sidna Musa, ad d-iḥekku tura, yenna i tmeṭṭut-is, ahl-ines, yenna-yas: "Qqim dagi, atan walaɣ times akkinna, akid belk deg yiḍ, ma mačči deg yiḍ d lmeɣreb, ḥwaǧen times i wakken ad sseḥmun, neɣ i wakken ad xedmen lmakla." Yenna-yas: "Qqimet dagi, ad awen-d-awiɣ cwiya, ama d-inin nekkni targit, yeɛni cwiya n times, i wakken ad necɛel s-yes, i wakken ad t-neḥwiǧ." فلما أتاها, mi d-iwweḍ Sidna Musa ar umkan-nni, نودي. Yesla awal. Yesla yiwen isawel-as-d. نودي يا موسى. Ṛebbi subḥanahu d-isawal i Sidna Musa. يا موسى. Lɛaḍama-agi. عظمة الله. كلام الله. وكلم الله موسى تكليما. Ṛebbi yehder akked Sidna Musa mubacaratan. Fa yenna-yas, yessawel-as-d. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك. D nekk i d Ṛebbi-inek. فاخلع نعليك. Yenna-yas: فاخلع نعليك يا موسى. Yenna-yas: kkes isebbaḍen-ik, ya Musa. Icufaḍ zik xedmen s, ama d-nini, s lǧeld. Yenna-yas: اخلع نعليك يا موسى. Af ayɣer? إنك بالواد المقدس طوى. Aql-ik deg yiwen umkan iqedsen, izeddigen. Am keččini ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ad tekkseḍ isebbaḍen-ik. Ad tekkseḍ isebbaḍen-ik. Ula Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwwas yella yettẓalla s isebbaḍen, inzel-d Ǧibril, yenna-yas: isebbaḍen-agi-inek sɛan nnajasa. Ikkes-iten di tẓallit. F acu i d-nenna? Donc, les précautions, liḥtiyaṭ, yiwen ur yettẓalla ara s isebbaḍen. Iḥtiyaṭen. Iḥtiyaṭen, ur yettẓalla ara s isebbaḍen, i wakken ad yeẓẓal s llebsa, s isebbaḍen izeddigen. الطهارة من الإيمان. Uzid, الطهارة شطر من الإيمان. U ṭṭahara, amek i d-nenna, d ccerṭ i wakken ad tṣeḥḥi taẓallit-nneɣ. شرط لصحة الصلاة. Ini-as: kkes isebbaḍen-ik ya Musa, aql-ik deg udrar, neɣ deg umkan-agi, mu isemma Ṛebbi Lwad Lmuqeddas Ṭuwa. Nenna-d i yellan gar Maṣer akked Palestine, akked Filisṭin. Ini-as: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Xtareɣ-k-id ya Musa, ssel acu ad k-d-fkeɣ n lwaḥi. Yeɛni, ssel Tawrat. Tawrat, la Torah, Tawrat, d win i d-yenzel Ṛebbi ɣef Sidna Musa عليه السلام. Mbeɛd acu s-yenna? إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Wagi d ameslay, ay atmaten, a tisetmatin, yeǧhed mliḥ awal-agi. Axaṭer d ameslay, imagine, imagine keččini yessnen awal-agi. Imagine, xemmem, Ṛebbi i d-yenna awal-agi. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Yeɛni, c'est vraiment, il est très fort, il est très, très fort. Ad k-d-yini yiwen awal-agi n Muḥemmed, neɣ lɛibad i t-iketben, neɣ wagi. Acu la relation i yesɛa akked Rasul wagi? Acu i tesɛa la relation? Acu i lfayda n Rasul awal-agi? Acu i lfayda? Toujours, je me demande nekkini, sɛa leɛqel. La logique. Ddin-nneɣ yettabaɛ la logique. Efk-iyi-d acu la logique, Rasul acu d-yini wagi? Acu lfayda-ines? Rasul lfayda-ines, ad s-nini tebɛem-iyi nekkini, nekkini ccaf-nwen, nekkini ad tɛebdem, nekkini kan amek yexdem Firɛawn. Mais ad d-nawi awal d Lqur'an Lkarim, anda gar Musa akked Ṛebbi sebḥanu, ulac akk Rasul dagi. Ata s-iqqar, ssel acu k-d-fkiɣ min lwaḥi, ssel awal-iw. S-iqqar Ṛebbi sebḥanu i Sidna Musa: إنني أنا الله. Wagi d awal nnan-t-id akk lanbiya. Donc, mačči d Rasul d-isan t-ikteb. Ad d-tiniḍ irukupyi, irukupyi, neɣ irukupyi, walakin kalam Allah wagi, subḥan Allah. Ini-as, as-iqqar: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. As-iqqar Ṛebbi i Sidna Musa: ur ɛebbed ara iẓra, ur ɛebbed ara lɛibad, ur ɛebbed ara ccejra, sɛiḍ leɛqel, d nekk i d-ixelqen kulci, ɛbed-iyi nekkini. Ala nekk i yellan. Ala nekkini i yellan. Yerna-yas-d lḥaǧa nniḍen. Ini-as: وأقم الصلاة لذكري. Taẓallit mačči zzux. Taẓallit mačči medden. Taẓallit gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Fici ur ttḥasab ara lɛebd yettẓalla neɣ ur yettẓalla ara neɣ acu. Wagi gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Ad d-tiniḍ: الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد، ولا إياك نعبد، وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ddaw tasuret tamecṭuḥt nniḍen, neɣ tameqqraḥant, neɣ talemmast. الله أكبر، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي، سمع الله لمن حمده، سبحان ربنا ولك الحمد، سبحان ربي الأعلى، الله أكبر. Taẓallit-nneɣ, ala Ṛebbi i yellan daxel-is. Ala Ṛebbi, ala Ṛebbi i yellan daxel-is. Ala ulac akk awal, yeɛni, yeffɣen i Ṛebbi subḥan. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم، الله أكبر، سمع الله لمن. Yeɛni, ala lḥaǧa yelhan i yellan di tẓallit. F annect-agi meskin win yuẓallen. Walakin Ṛebbi subḥanu i d-iheddun lɛibad-is. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Wala win yettẓallan seg wul s lixlaṣ, ur ttzuxxun ara, i yessnen lqima n tẓallit. Tura ussan-agi, nettwali, llan kra, ad t-id-yini, umi yebɣa ad d-yali, ad d-yini lɛala, ad d-ifk iseqsiyen, ad k-yini taẓallit-agi. Ahla, taẓallit-agi, tin n ṣṣeḥ, الصلاة صلة. صلة بين العباد وبينهم، بين العباد، صلة. Tin n ṣṣeḥ, tin i yeḥwaǧ Ṛebbi, tin. A weddi, berka, ur ttxerrif ara f iman-ik. Acu axerraf-agi? Taẓallit tinna weḥd-s, tagi weḥd-s. Tinna d laxlaq rrafiɛa, yesɛan azal, ifka-yas Ṛebbi qima, ifka-yas lajer, d lɛalaqat gar lɛibad, وهي الأخلاق. Ama ṣṣalat d tagi, umi yenna Ṛebbi i Musa عليه السلام: وأقم الصلاة لذكري. Mačči لعلاقة بين الناس، لذكري. Taẓallit ad teqqim wagi lmeɛna-ines. هي الصلة بين العبد وربه، وليست الصلة بينه وبين العباد. Tagi lɛibada, tagi عبادة الله سبحانه وتعالى. Atan tebda, tebda-d, ini-as: فاعبدني. Tcudd, tcudd. Ameslay d tama tayeḍ. فاعبدني. Acu sin? وأقم الصلاة لذكري. إقامة الصلاة. Ad tbeddeḍ a Ṛebbi subḥanu. Ad tesbeddeḍ taẓallit-agi. Taẓallit-agi keččini akked Ṛebbi subḥanu, ulac win i d-iwalan, ẓẓallit kan s lixlaṣ, s ṭṭaɛa, i wakken ad d-temmektiḍ. Temmektiḍ Ṛebbi subḥanu. Atan d asmekti. Donc, asmekti, acu la relation yellan akked, ma la d lɛalaqa akked lɛibad, acu ad d-temmektiḍ? Acu ad d-temmektiḍ? Donc, hadi lḥaǧa nniḍen, ḥaǧa nniḍen, kul ḥaǧa deg umkan-is. Ma dagi, d lɛaqida u lɛibada i yellan. Point à la ligne. Atan d'ailleurs, tebda-d s lɛaqida. إنني أنا الله لا إله إلا أنا. Atah lɛaqida-nneɣ. Ala Ṛebbi i yellan. Ur yesɛi ara crik. Ur yesɛi ara wayeḍ. Ur yesɛi ara mmi-s. Ur yesɛi ara win t-iɛawnen. Ur yeḥwaǧ ḥetta yiwen. Voilà. Nekkni i yeḥwaǧen ar ɣur-s. Ama Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara. هو الذي يجير ولا يجار عليه. Ṛebbi yefsel tamsalt. Dagi, donc, acu k-yenna? Mi yekfa lɛaqida, yuɣal-d lɛibada. فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Ya Musa, ɛbed-iyi nekkini. Axaṭer di lweqt-nni, wwḍen ɛebden Ferɛun. Ɛebden Ferɛun. Yuɣal yenna-yasen, yenna-yak فنظر فتولى فقال أنا ربكم الأعلى. Ferɛun yuɣal yenna-yasen, nekkini d Ṛebbi-nwen, ulac Ṛebbi ala nekk. F annect-agi Ṛebbi as-iqqar i Musa عليه السلام: لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. بارك الله فيكم, wigad kulli d-ideɛɛun, wigad, ustad-nneɣ, atan tewlid, imeddukal-nneɣ, Fatiḥ, wiyaḍ irkelli, Adduc, yeɛni Ḥemmu, c'est un collègue d aqdim, Ṛebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah, a gma Ḥemmu. Ur ken-iḥfeḍ irkelli Ṛebbi, ncallah. U zuzret, wezzɛet, wezzɛet live-agi, wakken ad tili lfayda, amek i d-nenna daymen, ur tettɣimi ara kan ar ɣur-wen. Ad stafden wiyaḍ, ad ilin iseqsiyen balak seg ar zdat. Nenna-d mbeɛd, amek i ikemmel Ṛebbi tamsalt akked Sidna Musa عليه السلام, mi s-d-iwerra belli ilaq ad tɛebdeḍ, ilaq ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-i, ilaq ad tẓalleḍ, ilaq kada. Inna-as atan ad tili ssaɛa. الساعة هو يوم القيامة. إن الساعة, inna-as, آتية أكاد أن أخفيها. أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. كل نفس بما كسبت رهينة. كل نفس بما عملت. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ad d-iqqar Ṛebbi sebḥanu, win ay ixedmen ama ḥaǧa aṭas, ama cwiya, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ad t-iwali. يره. Mačči kan ad tafeḍ, يره, ad twaliḍ s wallen-ik. يوم القيامة. ومن يعمل مثقال ذرة، ذرة. Ama d-iniḍ aɛeqqa mecṭuḥ mliḥ, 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 mliḥ. Ama d-iniḍ un atome, ذرة، تسمى ذرة، un atome. Nekni deg lmeɛna-ines, lḥaǧa mecṭuḥ, akk ad txedmeḍ mecṭuḥ. Ama yelha, ama ur yelha ara. Ad twaliḍ يوم القيامة. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu ad nxeddem ala lxir. Wa nedɛu Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ ma yella nexdem cceṛ. Axaṭer كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ɣef wacagi nedɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad ɣ-iweffeq. Nenna-d daymen: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Nedɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad ɣ-iɛawen ad nexdem ala lxir. Ncallah. آمين يا رب العالمين. Di ccher n lbaraka-agi, ccher Ramaḍan-agi lɛaḍim. وفيكم بركة وصحة فطوركم, wigad ad d-idɛun. U ma yella tesɛam iseqsiyen, azul fell-am, azul fell-awen, azul fell-awen irkelli, ncallah, tanemmirt-nwen irkelli, ncallah. Mbeɛd ad nkemmel awal daymen ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Dagi d-nniɣ iḍelli, ma tecfam, tagi nexdem-itt mi nella di lǧamiɛa, yiwet n lafta. Lafta, yiwen sser deg yiwet n laya. سر من الأسرار. وهي، اللهم آمين إن شاء الله. Mi s-yenna Ṛebbi tura, yenna-yas: وما تلك بيمينك يا موسى. Sidna Musa d ameksa. Yesɛa aɛekkaz, lɛaṣa. S wacu ixeddem akkagi lmal, s dami-tt ukelli. Ṛebbi yeẓra acu-tt. Yenna-yas: acu yellan akka deg ufus-ik? ما تلك بيمينك يا موسى. Mi iruḥ akken Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, cwiya amek i d-nenna, times, isawel-as-d Ṛebbi subḥanahu, mi yehder akked-s, yenna-yas: acu-t akka i teṭṭfeḍ deg ufus-ik? ما تلك بيمينك يا موسى. Ṣaḥa. Ukan ad k-id-iseqsi yiwen keččini. Teṭṭfeḍ aɛekkaz. Slem mliḥ tagi, slem mliḥ, parce que tagi qqaren-as سر من أسرار القرآن الكريم. D sser. Imusnawen imeqqranen i t-id-innan. Wid i yettmilen mliḥ layat, yettefhamen lemɛani n Lqur'an Lkarim, Lqur'an lɛaḍim. Lqur'an-agi ɛaḍim, Lqur'an muqaddas, kalam Ṛebb lɛalamin. Ini-as acu-tt akkagi? Kan kečč yak ipuẓi yiwen, kečč acu as-d-tiniḍ? As-tiniḍ d aɛekkaz. Aɛekkaz-agi inu. Aɛekkaz, ṭṭfeɣ aɛekkaz. Nniɣ-ak, acu i teṭṭfeḍ deg ufus-ik? ما تلك بيمينك يا موسى. Donc, Musa ɛalayhi ssalam, amek i ilaq ad iǧaweb? Amek i ilaq ad d-yini la logique? Netta yeẓra fiɣer, tura ad d-nini nekkni fiɣer. Ad as-yini i Ṛebbi subḥanu, d aɛekkaz i ṭṭfeɣ. Ya Ṛebb, ṭṭfeɣ aɛekkaz. Akka s-yini. Mais mačči akka i d-yenna Musa ɛalayhi ssalam. Ur d-yenni ara akkagi. Yenna-d akkagi, ṣṣeḥ. Mi yerna-d imeslayen nniḍen. Mais Ṛebbi ur t-iseqsay ara. Est-ce que Ṛebbi iseqsa-t, yenna-yas, acu txeddmeḍ s uɛekkaz, s uɛekkaz-nni? Ur t-iseqsa ara akkagi. Yenna-yas kan, ما تلك بيمينك يا موسى. Wali mliḥ Musa acu d-yenna. قال Musa ɛalayhi ssalam, ad yehder. Yenna-yas, قال هي عصاي. D aɛekkaz-inu. Aɛekkaz-agi inu. Yiwet. Tis snat, yenna-yas, أتوكأ عليها. Mara, mara, yeɛni tettɛawan-iyi ma leḥḥuɣ neɣ ma steɛfuɣ fell-as. أتوكأ, tekkayeɣ fell-as. أتوكأ عليها. Sin, mazal ihedder Musa. أتوكأ عليها. Yenna-yas, وأهش بها على غنمي. Yenna-yas, lmal-inu, merra merra, ahuccu, as-iniɣ kecmem-d, ruḥet-d ar dagi, ruḥet akkinna, kada, yessexdam-itt i lmal. Lmal-nni-ines, yessexdam aɛekkaz-agi. Mazal yettḥewwis ad d-ikemmel awal, walim kan mliḥ. أهش بها على غنمي, ini-as, ولي فيها مآرب أخرى. U sɛiɣ kra n umur nniḍen i xeddmeɣ s-yes, aɛekkaz-agi. Subḥan Allah. Walim kan leǧwab-agi n Sidna Musa. Fiɣer i yella akka leǧwab-agi. Azul, Liberté, azul fell-am, أستاذنا كذلك اللغة العربية. السلام عليكم جميعا. Azul fell-awen irkelli merra. Donc, ad nuɣal ar laya-agi. Ṛebbi iseqsa-t, acu yellan deg ufus-ik ya Musa? Musa ɛalayhi ssalam, yella yeṭṭef aɛekkaz-nni. Aɛekkaz, lɛaṣa, ɛaṣa Musa. Donc, medden ẓran, deg wasmi yella mecṭuḥ neẓra belli Sidna Musa yesɛa aɛekkaz. Xaṭer aɛekkaz-nni mbeɛd ad yuɣal d lmuɛǧiza. Lmuhim, s-yes lmuɛǧizat aṭas i yexdem s-yes Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Musa ɛalayhi ssalam, donc, ur s-yenni ara i Ṛebbi sebḥanu d aɛekkaz i ṭṭfeɣ. Ur s-yenni ara akkagi. Yenna-yas akka. Mi yerna-d, yenna-yas: هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Quatre phrases. Rebɛa les phrases. Ad t-neḥseb. Ad neḥseb. هي عصاي, yiwet. أتوكأ عليها, snat. أهش بها على غنمي, tlata. ولي فيها مآرب أخرى, rebɛa. Yerra-yas-d lejwab i Ṛebbi sebḥanu rebɛa. Ɣef ayɣer i yexdem akka? Aya, wen-nefka quelques secondes ad nwali. Quelques secondes kan. Ad nwali wa ad iǧawben. Aya, su'al. Aya, win ad iǧawben yesɛa lḥasana. Lḥasana, Ṛebbi ad tt-ifken ɛla kulli ḥal. Parce que ana nhedder ɣef Lqur'an kan. Inna-k: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كلام الله. ما اجتمع, Ṛebbi iḥemmel mliḥ, mliḥ. Malaykat ḥemmlen. Ma nejtamaɛ akkagi, wa nhedder ɣef wawal n Ṛebbi, ad nawi ttefsir, ad nawi lmaɛani-ines, wa ad nǧaweb ɣef lasrar n Lqur'an Lkarim. Aya wa ad d-inin, aya di live, ad d-yekteb ɣef ayɣer i d-iǧaweb Musa akkagi. Ɣef ayɣer? Ɣef ayɣer ur d-yenni ara faqaṭ هي عصاي وبس, ad yeqqar, wa ad yeḥbes din. وعليكم السلام ورحمة الله. Aya anwa ad d-iǧawben? Aya anwa i izemren ad d-yini ɣef ayɣer Sidna Musa ɛalayhi ssalam, dagi ulac, ad truḥeḍ ar Google, ad tafeḍ, ruḥ ana, isem-is, chat-nni, neɣ amek s-qqaren akken i tura, l'intelligence artificielle-nni, l'IA-nni. Ur d-yettjawab ara. La aḍun ad k-d-yefk lejwab. Nah, anwa ad d-yinin? Anwa ad d-yinin ɣef ayɣer Sidna Musa ɛalayhi ssalam لم يجيب بجواب مختصر ومختصر على ما سئل عليه، وهو: ما تلك بيمينك يا موسى؟ فموسى عليه السلام يجيب: هي عصاي. Ha-t-an tǧaweb-d gma-tneɣ, tufa-tt-id, ha-tt-ah dagi, neɣ gma-tneɣ Bilal. Exactement. Amek i d-yenna Bibal Noa, balak d taqcict, je crois. Eh ben, swaswa. Sidna Musa ɛalayhi ssalam yebɣa ad yesteɣll lfurṣa, ad yeqqim aṭas akked Ṛebbi sebḥanu. Yugad mubacaratan mi s-d-iǧaweb, dɣa yekfa wawal akked Ṛebbi sebḥanu. Alors, yebɣa ad yeqqim le temps-nni aṭas. يريد أن يبقى كثيرا مع الله سبحانه وتعالى. Subḥan Allah. Yebɣa ad yesseɣzif lweqt. ChatGPT, swaswa. Yebɣa ad yesseɣzef lweqt, الزمن الذي يكون موسى مع الله، مع ربه، لأنه يكلمه مباشرة. Tagi d lmuɛǧiza, ur tt-ixdim ara Ṛebbi i lanbiya. Tagi xuṣuṣiya, ixdem-itt akked Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Alors Sidna Musa yebɣa ad yesteɣl lfurṣa, d tagnit, ad yeqqim aṭas akked Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi yebɣa ad iruḥ lweqt, ad s-yini kan d aɛekkaz yekfa. Non, non, ay yettḥewwis akk acu ixeddem s-is, ukul yewwi-d akk acu ixeddem s-is. Yewwi-d, donc, yettkay fell-as, ixeddem lmal, d aɛekkaz-ines, yesɛa kra n lumuṛ ur ten-id-ixemmem ara aṭas, yebɣa ad yeqqim, nnan-d imusnawen: يريد موسى أن يبقى وقتا طويلا مع ربه. Ad yeqqim. Yugad ma iǧaweb-it kan Ṛebbi sebḥanu, dɣa yekfa. Yekfa, yenzel-d fell-as layat-nni nwala, ama liman, ama lɛaqida. هو إذن أراد أن يبقى وقتا طويلا مع الله سبحانه وتعالى. Wagi i d lfayda f ayɣer Sidna Musa ijaweb-d lǧawab-agi. Walakin walim kan mliḥ ay atmaten. Nettini-s lliɣ xeddmeɣ s-yes lmal, tekkayeɣ fell-as. U sɛiɣ kra n tɣawsiwin i xeddmeɣ s-yes. Ṛebbi ad s-ibeddel l'objectif i lɛaṣa-nni. Ad s-ibeddel, ad tt-yerr d lmuɛǧiza. Lɛaṣa-agi, aɛekkaz-agi, ad t-yerr d muɛǧizat Musa ɛalayhi ssalam. Dɣa lmuɛǧiza n Sidna Musa acu-tt? D aɛekkaz-agi. C'est vrai, même Tawrat d lmuɛǧiza, kalam Allah. Walakin lḥaǧa ad nettwali, i ttwalin, bɣiɣ ad d-iniɣ di lweqt-nni, i ttwalin, hiya lɛaṣa. Mi yerna-yas-d lmuɛǧizat nniḍen, amek ad nwali? Ini-as Ṛebbi: فألقها. قال, mi s-yenna هي عصاي kulli, ini-as: قال ألقها يا موسى. Ḍeqqer-itt lqaɛa. Iḍeqqer-itt lqaɛa, yuɣ awal n Ṛebbi sebḥanu. فألقاها فإذا هي حية تسعى. Tuɣal d azrem-nni ameqqran, lkubra, i d-nnan aṭas imusnawen, ad tleḥḥu. Tagi muɛǧiza, tagi Allah ɛezza wa jell. Tagi mačči d ssiḥr wagi. Xaṭer di lweqt-nni yeqwa ssiḥr. Di lweqt n Sidna Musa d ssiḥr i yellan. Ɣef wacu-agi tusa-d lmuɛǧiza? I wakken ad tekkes ssiḥr-nni. Muɛǧiza. Tḥewwel lḥaǧa ila ḥaqiqa. D'ailleurs, armi i k-nnan kra, yenna-yak belli kemmi walan akken ccɣel, on dirait Musa yesseḥr-asen allen-nsen. Yuɣal ttwalin mačči d ayen yellan n ṣṣeḥ. D ssiḥr ula d wagi. D ta d lmuɛǧiza. Ini-as: قال خذها, Ṛebbi ini-as: خذها, refd-itt. ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. Ad tt-nerr amek tella. Ad tuɣal d aɛekkaz. Teddmeḍ, tuɣal d aɛekkaz. سبحان الله. الله قادر على كل شيء. يحول ما يشاء، يبدل ما يشاء، ويغير ما يشاء. Ṛebbi sebḥanu خلق المخلوق بلا شيء. خلق أمور من العدم. Ṛebbi ixleq-d s wayen ur yellan ara. Mačči iḥewwel. Nekni teḥwil. Même lmuɛǧiza-agi teḥwil, iḥewwel wa ar wa. Wagi Ṛebbi أكثر من ذلك. خلق من العدم. كان ولم يكن شيئا. كان لا مكان ولا زمان. Allah subḥanahu wa taɛala. كان ولا مكان. Asmi yella Ṛebbi sebḥanu, ulac amekkan. Asmi yella Ṛebbi sebḥanu, ulac lweqt, ulac zzman. Ulac zzman. كان ولا مكان ولا زمان. الله هو الأول، ليس قبله شيء. Mačči أحد، شيء. وهو الآخر وليس بعده شيء. وهو الظاهر فليس فوقه شيء. وهو الباطن وليس دونه أو تحته شيء. الله هو الأول، tagi من أسمائه الأول والآخر. Ṛebbi asmi yella, ulac acu yellan. Ṣafi, akk ayen yellan, Ṛebbi yefka-t-id, ixleq-it-id s walu. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ma yebɣa Ṛebbi lḥaǧa, ad s-yini كن فيكون. Ili ad yili. Donc, tagi d lmuɛǧiza. Muɛǧizat Sayyidina Musa ɛalayhi ssalam. فليس, ulac acu, yeɛni, iweɛren ɣef Ṛebbi sebḥanu. Donc, ini-as كن فكان. فتحولت العصا إلى ثعبان. Tuɣal d azrem. Ini-as muɛǧiza nniḍen tis snat: واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. Ini-as err afus-ik dani بجناحك dagi. Ddaw tayet, tayet, ddaw-as. Ini-as kkes-itt-id, tuɣal tecbeḥ mliḥ, ama d tafat, d nnur. Kul ma twalaḍ dagi, ad tuɣal tagi, ini-as d lmuɛǧiza nniḍen. معجزة أخرى. Mbeɛd, yenna-yas: لنريك من آياتنا الكبرى. Akka i d-nefk lmuɛǧizat timeqqraḥanin, ad tent-id-nwerri ya Musa. Ɣef ayɣer i yexdem akkagi Ṛebbi subḥanahu? Wigad-agi irkelli qqaren-as muqeddimat. C'est des introductions. D lmuqeddimat i wakken ad t-iceggeɛ ar Ferɛun. Ferɛun yella yemlik نصف الأرض. Yemlik, yeɛni, amek i qqaren tura, asif ileḥḥu ddaw lqeṣr-ines, lɛibad yakk-ines, Ferɛun, les pharaons, wali mačči bnan di Maṣer. Les pyramides-nni bnan. Wagi parmi les pharaons, parce que Ferɛun d ṣṣifa, mačči d isem. C'est Ramsès الأول، رمسيس الثاني، فرعون الأول، الثاني، الثالث، الرابع. Wagi wis sin على ما أظن، لم تخني الذاكرة، ma la mmektaɣ-d. Fa Ferɛun-agi d Ferɛun, yiwen ma yuɣal, yeɛni, ay yeqqar i medden nekki d Ṛebbi, nekk i d-ixelqen, nekk i ineqqen, nekk i d-iḥeyyun, kullec inu, eh ben, ulac xi ḥaǧa i t-iɣelben, ulac. Ferɛun ulac. Kul ma d-yenna yiwen Ferɛun, ur ttferɛin ara. Ula yiwen ma yella yebda ay yettkebbir iman-is, ad s-tiniḍ ur ttferɛin ara. Axaṭer yebda yettuɣal am Ferɛun. Ur ttferɛin ara. Wa acḥal ferɛin i yellan di zzman-agi, ay atmaten, a sitmatin. Ad ɣ-yebɛed Ṛebbi, ncallah, si lfaraɛina-agi kul. Nili kan modeste, ad nemmet modeste. Ncallah, ad nemmet modeste, ya Ṛebbi, amek i s-yenna winna? Ncallah, ma ur k-in-ittili ḥetta yiwen deg uẓekka-inek, ma temmteḍ, maɛlic. Ur ttḥewwis ara yakk ɣef yimdanen akk. Ad tiliḍ kan modeste di ddunit, ur tettiliḍ ara mutakabbir. Deg Ferɛun, ihegga-yas-d Ṛebbi sebḥanu, ihegga-yas-d lmuɛǧizat s wacu iṛuḥ. Ihegga-yas-d, amek i qqaren akka, الآيات الكبرى. Ibeddel-as i uɛekkaz-nni, wali kan aytmaten. Yenna-yas: "ولي فيها مآرب أخرى." Aṭas lumuṛ i xedmeɣ. Non. Tura lɛaṣa-agi ad texdem ḥaǧa nniḍen. Ibeddel-as Ṛebbi sebḥanu llaya. Ibeddel-as abrid. Ibeddel-as, amek i qqaren, l'objectif i uɛekkaz-nni. Yuɣal l'objectif-ines ad d-tawiḍ s-yes medden, ad amnen s Ṛebbi sebḥanu, ad ɛebden Ṛebbi sebḥanu, ad ǧǧen ccirk billah والكفر, ad uɣalen d lmumnin. Yella yiwen useqsi atan walaɣ-t, ɛla kulli ḥal, ɣef milk lyamin. Ad nǧaweb fell-as في خلال الكلام إن شاء الله. Wagi ur nettkupi ara, yeɛni, ameslay, parce que winna aseqsi, yeɛni, yeshel, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, isehlen. Tefsir n ما ملكت أيمانكم. Mbeɛd acu s-yenna Ṛebbi sebḥanu i Musa? Mi i t-id-ihegga, yenna-yas: "اذهب إلى فرعون إنه طغى." Atan yeṭɣa, yuɣal, yeɛni, ibedd, yerkeb ɣef yimdanen. طغيان، طغى، طغى, yestewla, طغى، طغيان. Ma yerr medden, ma terriḍ akk medden ddaw iḍarren-ik, mu qqaren طغيان. Firɛun akken i yexdem. Yerra medden akk ddaw iḍarren-is. تجبر وتكبر وأذل قومه واستحيا قومه، يقتل الرجال ويترك النساء، وإذا ولد طفلا ذكرا قتله. كان فرعون، yeɛni, amek i qqaren tura, yexdem كل الكبائر، قتل النفس، وكان يدعي الألوهية ويدعي الربوبية، أنا ربكم الأعلى. Yexdem tixeṣṣarin timeqqranin. Ferɛun, d acu win i ixedmen am netta? Ferɛun yeɣleb cciṭan. Yenna-yas: "Truḥeḍ ɣur-s." Subḥan Allah, d-yenna Ṛebbi: "Truḥeḍ ɣer yiwen am wagi." وكان يملك, yella kullec ines, en plus. La logique des choses, Musa ad yugad. وحقيقة yugad Musa. Yugad amek iruḥ akkagi kan, amek iruḥ. Mais acu s-yenna? D'abord, Musa عليه السلام ad yernu ad yeḍleb lumuṛ i Ṛebbi sebḥanu, ur s-d-yefki ara lumuṛ nniḍen. Yenna-yas: "قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي." Acu s-iḍleb i Ṛebbi sebḥanu? Mačči d yiwen, mačči d sin. Yiwet, snat, tlata, ṛebɛa, mazal ikemmel mbeɛd. "واجعل لي وزيرا من أهلي Plus ilaq ad yili la famille-ines. هارون أخي اشدد به أزري. Idɛa, yewwi-as-d ukkelli ayen i yezmer, i wakken ad yuɣal plus fort, i wakken ad yezmir ad iruḥ ar Firɛun. Ṛebbi yenna-as ar Firɛun: ad truḥeḍ, ad s-tiniḍ ad isers iman-is, ad s-tiniḍ ad sen-d-ibru i Bani Isṛayil, meqqar Lyahud, ad iḥbes ur ten-ineqq ara, ad iḥbes ur ten-iɛetteb ara, ur ten-ittsufri ara, ad iḥbes acu akka i ixeddem n lmunker. Truḥeḍ ar ɣur-s. Yewɛer, truḥeḍ ar yiwen. Aywa. Ruḥ kan keččini tura ar yiwen i teẓriḍ belli yesɛa cci, yesɛa kada, kada, ini-as ilaq ad txedmeḍ akka, neɣ kada, kada. Ah, kini, non, non, non. Yaxir, akkagi, on a de bonnes relations, xas yekfer, xas ad ikcem ǧahennama, xas yeḍlem, xas yewwi lḥuquq n wiyaḍ, xas kada, bien, kada, kada. La, la. Ddin iqqar-d belli yelha yiwen ad yenṣeḥ. Bien sûr, ladab, illa anwa iruḥen, illa kada, kada, tura ur nhedder ara ɣef la façon. Bɣiɣ kan d-iniɣ belli d waḍifa iweɛren, tagi waḍifat l-anbiya. Waḍifat l-anbiya, iḍelli newwi-d awal ɣef, isem-is, ɣef Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, tura nettkemmil awal ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Nabi ɛaḍim, من أولي العزم من الرسل. Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim Lxalil, Sidna Musa ɛalayhi ssalam, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, وأفضلهم جميعا محمد صلى الله عليه وسلم. Icemmel-iten-id yakk. Ayen ixedmen akk wigagi, Ṛṛasul ixdem. Mačči lḥaǧa ad d-awiɣ di dqiqa, wagi ilaq des années, des années, des années bac ad nehder. Walakin, win yeɣran yeẓra, yessen. Donc, acu i s-yerna Ṛebbi? Donc, yefka-yas-d dduɛa. Dduɛa-agi yuɣal iqqar-it-id Ṛṛasul. Ṛṛasul. Ṛṛasul-nni yettemcabi aṭas, aṭas ddin-nneɣ ar ddin n Sidna Musa. Ula d dduɛa, yesteɛlem-at Ṛṛasul, yenna-k qqarem-t-id wagi, lɛebd, ma iruḥ à un examen, neɣ ma iruḥ ad d-ihder, neɣ ma iruḥ kada, kada, qqarem wagi. Axaṭer Musa acu iruḥ? C'est un examen. Ad iruḥ ad d-ihder tama n Musa. Ih, ilaq Ṛebbi ad s-yesqeɛd ameslay, yesqeɛd iles-is, ad iẓer acu ad d-yeqqar, ad iḥfeḍ acu ad d-yini, ur yettqewqiw ara dinna, ilaq ad tiliḍ à la hauteur. Mara, mara kečč ad d-tesɛeddiḍ yiwen, ad d-yefk lkalima, ur yessin ara ad ihder tout kullec, eh ben, il n'influe pas, il n'attire pas. Medden ur sellen ara, medden balak ad stehzan fell-as. Ibba Musa ɛalayhi ssalam, ini-as: رب اشرح لي صدري. Xaṭer bac tiliḍ bien, xaṭer ma tiliḍ ara bien, ad tettqewqiweḍ, ulac. Même que docteur ma tebɣiḍ. اشرح لي صدري. اطمئنان. Ma teɣreḍ Lqur'an, ki d-tesɛeddi yiwen la première fois, truḥeḍ ṭṭarawiḥ ẓẓal s yes-sen. Ad tettqewqiweḍ direct. Xaṭer daxel, daxel, ça se passe à l'intérieur. Même ka tḥefḍeḍ. Ini-as: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Amr-agi yewɛer mliḥ. Sexfif-it, sefsus-it. Err-it, yeɛni, l'amr-agi ad ruḥeɣ ad s-hedreɣ i Firɛun. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Qqaren-d belli Sidna Musa ɛalayhi ssalam, mi yella yettṛebbi-t Ferɛun, justement, yefka-yas gar tirget akked ttmer bac ad yečč yiwen. Axaṭer-nni tameṭṭut-is teqqar-as belli wagi mačči d netta yuɣalen d nnabi, ur yessin ara, mecṭuḥ, kada, yeqqar-as yessen, tura yessen, ad s-fkeɣ gar sin-agi, ad nwali acu yextir. Ṛebbi yewwi-t yextar tirget-nni n tmes, yerra-tt deg yimi-s, yesserɣ-as s yiles-is, yuɣal ma ihedder, yesɛa un défaut de langue. Yesɛa un défaut de langue. Ɛuqda, ccɣel yekres cwiya iles-is. Il a demandé Ṛebbi subḥanahu ad yuɣal amek yella iles-is. Waḥlul, sefsi, sefsi, ad d-tefsiḍ keččini tikert, un nœud. Yenna-yas: "واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي." I wakken ma d-iniɣ lḥaǧa medden ad fehmen. Donc, merra, merra, twalim a Ahmed. Ma d-tesɛeddiḍ yiwen ur yessin ara ad ihder, ur t-id-tesɛedday ara. Ilaq medden ad fehmen acu ad d-tiniḍ. Ilaq ad tissineḍ ad thedreḍ. Ilaq ad yili Ṛebbi yefka-yak, yeɛni, amek i qqaren, cwiya lḥikma, i keččini ur tesɛiḍ ara des défauts, ur tesɛiḍ ara lɛuqad. Yeɛni, Ṛebbi kul yiwen amek i d-ixleq. Y a pas de problème deg wannect-agi, mačči d stehza nestehzay. Mais mbeɛd nini belli ma txedmeḍ akkagi xiṭab, kada, kada, wali kan amek timura-agi, ad d-nini mačči tinselmin. Ma rran un président, ad rren n'importe quel président. Un président yesɛan akk les ṣṣifat akk yelhan, le charisme-ines, kada, ainsi de suite. Mara, mara yettɛeddi, bien sûr, yiwen yesɛan akk annect-agi comme président, mais mi d-ttheggin les partis-nsen, ttheggin-d win yesɛan akk les qualités. Et surtout, surtout, ssnen ad ihḍer. C'est très, très important. C'est important. إذن واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uqbel ad iruḥ Ṛebbi ar Ferɛun, ilaq ad yi-d-theggiḍ akk wannect-agi. Wa ternuḍ ad d-tawiḍ akked-i, c'est-à-dire, ad t-id-tawiḍ, ad yuɣal d nnabi, d nnabi, yuɣal d Harun. Effectivement, yuɣal d nnabi Harun. Yenna-yas, rnu-yi-d gma-yagi. Yenna-yas, واجعل لي وزيرا من أهلي. Lwazir win ay yilin, ama d-iniḍ ddaw-as. Un sous-directeur, directeur, sous-directeur. Lwazir, lwazir. Win qqar un ministre, président, un ministre. Yenna-yas, Harun, ay d-tawiḍ, d gma. هارون أخي، اشدد به أزري, ad cuddeɣ iman-iw s-yes, k-id-rnuɣ ɣer ɣur-i, ad qewwiɣ iman-iw s-yes, وأشركه في أمري. U lamer-agi i tceggɛeḍ, ad t-cerkeɣ s-yes, ad iddu yid-i, i wakken ad nruḥ akken. I ddeɛwa-agi kulli, ad yili yid-i. D'ailleurs, yuɣal d nnabi, yuɣal Harun ɛalayhi ssalam, yuɣal akked Musa ɛalayhi ssalam, akken i kemmlen, yeɛni, dɛun. كي نسبحك, mbeɛd yenna-yas, كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. Walim taqsiṭ n Sidna Musa, ɛaḍima. D lɛaḍama n Lqur'an Lkarim. في الشهر العظيم، الشهر المبارك. Amek Ṛebbi sebḥanu i d-inzel af Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama قصة سيدنا موسى عليه السلام. موسى عليه السلام نبي ورسول ومن أولي العزم من الرسل، وقد أوتي التوراة التي تسمى الشريعة، شريعة سيدنا موسى عليه السلام. Qqaren-asen les Juifs les lois de Moïse. Qqaren-asen les 10 lois, les 10 commandements, 10 أوامر. ومنها لا تقتلوا النفس، ومنها لا تشرك بالله، ومنها إلى غير ذلك. Nekni neqqar-asent الوصايا العشر. الوصايا العشر. وهي d lumuṛ i d-ifka Ṛebbi sebḥanu, effectivement, i Sidna Musa. I Musa ɛalayhi ssalam, iruḥ iqabel Ferɛun. Iruḥ iqabel-it. Rubbama ad d-nawi, nekk ur d-newwi ara taqsiṭ n Sidna Musa, newwi-tt-id axaṭer temlal akked Lqur'an Lkarim. Tebda-d: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا، i s-yenna Ṛebbi i Ṛṛasul, إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. عقيدة والعبادة. Mbeɛd yenna-yas Ṛebbi i Musa ɛalayhi ssalam: وهل أتاك حديث موسى. Mi tekfa, mi d-tewweḍ lɛaqida, acu s-yenna i Musa? فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. Mbeɛd laya, mbeɛd laya tayeḍ, 14: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Wala ma yatmaten ddin-nneɣ, wagi yezmer ad yili d ṛṛasul i t-id-yewwin. Muḥal. Muḥal. كلام خالق كل شيء. كلام Ṛebbi lɛalamin. D awal n Ṛebbi sebḥanu. D awal n win i d-ixelqen igenni d lqaɛa. D win yeẓran acu yellan ddaw lqaɛa. D win yeẓran acu yellan daxel n wulawen-nneɣ, daxel n nnefs-nneɣ. Donc, akken i ndeɛɛu. إنك تعلم ما في أنفسنا ولا نعلم ما في نفسك. Nekni ur neẓri ara acu yellan a Ṛebbi sebḥanu. Walakin Ṛebbi yeẓra kulci. Akka i d-nusa taggara n lqissa-yagi. نعم، لكل فرعون موسى. بالضبط، akka i d-qqaren lɛulama. Wagi yebluki cwiya wagi, bac ad nwali iseqsiyen yellan. Ad nǧaweb fell-asen. Donc, alors, السلام عليكم, j'ai une question par rapport au jeûne du voyageur pendant Ramadan, surtout avec les moyens que nous avons aujourd'hui. Ok, Boussad, ad nǧaweb fell-as wagi. Donc, llan sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tenna-d weltma-tneɣ, iɛedda, ça fait un bon moment, iɛedda. Muhim, yeɛni, ɣriɣ-t-id. Lmuhim, milk lyamin i d-tenna. Voilà. أريد تفسير الآية وما ملكت أيمانهم. نعم، ما ملكت أيمانكم. Milk lyamin, ihḍer-d Ṛebbi fell-as aṭas deg wawal-is, tagi d lǧahiliya i yellan zik. Milk lyamin, d lɛibad i zik ttaɣen tameṭṭut ad tt-yaɣ. Ad tuɣal d lmilk ines. Voilà, wagi meqqar milk lyamin. Wagi ǧahiliya, Lqur'an Lkarim, yenna-yak, il faut libérer les esclaves. Ha? Libérer ma d-yettɣimi ḥetta yiwen, da yekfa milk lyamin. Kečč neɣ milk lyamin yettkemmil neɣ acu, ulac akemmel dinna. Tagi, لأن الآية: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Tagi d l'aya, tagi d cciɛar. الله كرم الإنسان. Ur yezmir ad yili karrama u même temps ad teznuzuḍ, ad tessaɣeḍ. Jamais. Wagi d lǧahiliya i yellan di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, uqbel Ṛṛasul, yella di yakk laqwam anda lɛibad, yeɛni, ttnuzun. Donc, milk lyamin d tilawin i yellan zik uɣen-ten medden. Atan deg uxxam-is, yuɣ-itt, yuɣ-itt, c'est pas tameṭṭut-is, non. Il y a une différence. Tameṭṭut-ik d zzwaǧ, llan ccuruṭ, llan lwajibat, lḥuquq, et ainsi de suite. Non, wigad-agi d wigad-nni i yellan zik d ssuq anda znuzun iklan. Iḥeṛṛem lislam annect-agi, il faut libérer, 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 alamma ur d-yettɣimi ḥetta yiwen. Asmi ur d-yettɣimi ḥetta yiwen, ad yuɣal cciɛar acu-t? ولقد كرمنا بني آدم. Tagi d l'aya. Ur ttamneɣ ara s lḥaǧa-nni. Ur ttamneɣ ara aucune explication nniḍen à part tagi. Axaṭer tezmer ad tili une contradiction. Ṛebbi d'un côté kini kerrmeɣ linsan, d'un côté kini maɛlic, kemmel, znuzu lɛebd-agi. Abadan. Tis snat, Ṛṛasul, est-ce que yella yeqqar-asen zenzem, neɣ yella yeqqar-asen aɣem tilelli? Yella yeqqar-asen aɣem tilelli. Bilal, neɣ d tameṭṭut, neɣ d argaz, ilaq ad taɣem tilelli n medden i wakken ad uɣalen libre, ɛawen-it, efk-as idrimen, efk même zzakat. Zzakat i rriqab. Rriqab acu-t? Rriqab, rraqaba. Justement, c'est un esclave. Ih, إنما الصدقات للفقراء والمساكين وفي الرقاب. Ɣef i t-id-yefka Ṛebbi subḥanahu. I wakken ur yettɣimi aucun esclave. Aucun esclave. Ulac. Wagi meqqar milk lyamin. Donc, tura ad d-yiwen akini, est-ce que yeǧuz ad tjameɛ, jameɛ, wagi c'est des conséquences. Ilaq ad nekkes wadda, i wakken ur yi-d-hedder ara akini, est-ce que ad tjameɛ, neɣ jameɛ ara, neɣ kada, kada. Wagi c'est فرع. أما الأصل هو تحرير الرقاب. Il faut libérer les esclaves. Il faut les libérer. Voilà. Wagi leǧwab. Yeqqim-d aseqsi n gma-tneɣ ɣef ṣṣawm musafir. Tura, Ṛebbi subḥanahu, il n'a pas précisé ssafar, ccuruṭ-ines. Mazal 7 minutes. Il n'a pas précisé. Ur d-yefki ara ccuruṭ n ssafar. Ɣef ayɣer? Axaṭer, justement, ssafar yettbeddil lmeɛna-ines. Mačči amek ay yili di yiwen zzman, ay yili di zzman-nni. I melmi yusemma linsan musafir, iǧuz ad iqeṣṣer taẓallit-ines, tuẓul llan rebɛa, tuɣal d snat rkaɛat. Donc, anta tlata, ṭhur, lɛaṣer, lɛica. Yezmer ad isemlili tiẓulla, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb d lɛica. Sin imukan-agi, c'est tout. Fǧer, non. Acu nniḍen i yezmer? Yezmer ur yettuẓam ara, li'annahu musafir. Donc, amsebrid, i melmi nekkni nettwali d amsebrid, yezmer ad ixdem lumuṛ-agi. Zik ulac les moyens. Donc, ma truḥeḍ 5 kilomètres, 5, 10 kilomètres, eh ben, llan setten Remḍan. Mačči ama 100 kilomètres. Aṭas, aṭas i d-yennan, ma yella yusemma yeffeɣ si tmurt-is, d amsebrid yeffeɣ, anda i t-yeṭṭef lḥal ad yečč. Ur yettwali ara même pas la distance. Yettwali ara la distance. I le temps-nni aṭas i yeqqaren, ma yella yusemma musafir, Ṛebbi yenna-yak di Lqur'an Lkarim, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma wwiɣ-d iman-iw d nekkini ad safreɣ, donc ur d-ttuɣaleɣ ara s axxam, ur sɛiɣ ara axxam, ur sɛiɣ ara anda iliɣ, ur sɛiɣ ara, wagi d amsebrid. Ṛebbi yefka-as-d rruxṣa. Rruxṣa-agi. Mbeɛd, yebda lijtihad ar lɛulama, est-ce que ilaq une certaine distance, masafa, est-ce que ilaq neɣ ala? Nnan-d oui, ilaq, parce que mačči aql-ik deg uxxam, akken ma tṣubbeḍ akessar seg bâtiment, akken nsemmi musafer, nnan-d non. Donc, ilaq ad yili yeffeɣ si tmurt-is, mbeɛd bdan ad ttejtahden. Ijtahden, am الأئمة الأربعة, ssawḍen ar 80 kilomètres. Ama lwasail, ur d-hdiren ara ɣef lwasail. Acku ad iruḥ à pied, ɣef uḍar, neɣ ad iruḥ ɣef ulɣem, neɣ ɣef userdun, neɣ ad iruḥ ɣef, ur d-nnan ara, nnan-d ma yella 80 kilomètres d asawen, فهو مسافر. Tura, atan yewweḍ lḥal anda ibeddel, ibeddel les moyens. Yuɣal ṭumubil ad k-tawi 2 heures, saɛtin. Mais est-ce que ad s-nsemmi musafir? Aṭas imusnawen akini musafir, bien sûr. Axaṭer atan mačči deg uxxam-is. Yiwen atan iruḥ si Tizi Wezzu ar Lezzayer. Il fait 100 kilomètres. Est-ce que d amsebrid? D amsebrid. Axaṭer mačči deg uxxam-is i yella. Donc, malgré yexdem kan 2 heures, neɣ 1 heure et demie, iruḥ en plus avec les moyens-agi isehlen. Ɣef wannect-agi, la plupart qqaren-ak ur nettwali ara aṭas, aṭas, aṭas les moyens. Non, ad nwali lmeɛna, meɛna n umsebrid. Acu lmeɛna-ines amsafer? Acu-t amsafer? Amsafer, donc, ma yella iruḥ si tmurt-is, iruḥ anda nniḍen, iruḥ kada, ainsi de suite, u bien sûr, yelha nawi ccerṭ-agi n 80 kilomètres, iruḥ tout kullec, d win ay d amsebrid. Mbeɛd iruḥ di ṭumubil, neɣ iruḥ di l'avion, neɣ kada, ad yeqqim d amsebrid. U ad yeqqim lijtihad di temsalt-agi. C'est tout à fait logique parce qu'elle est reliée ar les moyens, elle est reliée ar lmasafa, la distance, et ainsi de suite. U Rebbi yeqqar-ak ijtahdet. Voilà. Mbeɛd yiwen yuẓam, yuẓam, atan yelha. Yuẓam ara t-yeɣrem. Voilà. Rebbi subḥanahu meqbul. Lmuhim ad tɣermeḍ. C'est tout. Voilà. Donc, malgré les moyens, bɣiɣ ad d-iniɣ, amsebrid ad yeqqim d amsebrid. Tagi d lhadiya, yefka-tt-id Rebbi subḥanahu, ur nezmir ad s-nini ala. فهي الرخصة s-qqaren, رخصة, رخص. Isemmeḥ-aneɣ Rebbi subḥanahu. Isemmeḥ-as i yiwen, yeɛni, aya win, amek qqaren tura, abrid, ad iruḥ ar tmurt nniḍen, neɣ ad iruḥ ar wigad i s-yettilin beɛden, neɣ, voilà, yeǧǧa axxam-is, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa lehl-ines, yeǧǧa la famille-ines. Donc, voilà, tout ça, il faut prendre tout en considération. Il faut pas que lwasail. Yiwen umusnaw yenna-yak, il faut pas voir que lwasail, les moyens. Non, même question psychologiquement. Le fait que laḥ deg uxxam, le fait que ur tiliḍ ara à l'aise, le fait kada kada, le fait tqellqeḍ, wagi akk il faut prendre en considération. Donc, Rebbi subḥanahu yesɛa lḥeqq. Rebbi yenna-d amsebrid, point. Après, kunwi ijtahdet, walit, yukli, ainsi de suite, parce que yettbeddil ɛla ḥsab lweqt u zzman u lmakan u lwasail, les moyens, tout. Voilà. Ad yeqqim donc amsebrid i yiwen i yeffɣen seg uxxam, iruḥ anda nniḍen, iruḥ ar tmurt nniḍen, neɣ iruḥ à une autre ville, neɣ une autre wilaya, neɣ kada. Mačči d-yuɣal ara, balak yeqqim 2 heures, balak 5 swayeɛ, balak iṭṭef-it donc ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, ben, Rebbi yefka-as-d rruxṣa, ad iẓẓal snat rrekɛat, ad yejmeɛ ṭhur, lɛaṣer, ad yejmeɛ lmeɣreb, lɛica, u ad yefṣer, di la journée. Tura, est-ce que ilaq afḍal ad yuẓam? Kra nnan-d, naɛam, afḍal ad yuẓam. Am Imam Malik wa ɣayrihi. Nnan kra nniḍen, ɛla ma aḍunn Imam Aḥmed, wiyaḍ nnan non, l'afḍal ad yawi s rruxṣa, lmeɛna-ines, u ad yečč. Ad yečč, ad iɣer. Voilà. Ẓriɣ ara ma yella acu ad d-nernu wass-agi, ma ulac ad neǧǧ cwiya n wawal i uzekka, atan swaswa, ad nedɛu Rebbi sebḥanu ad iqbel الصيام والقيام. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال واجعلها في ميزان الحسنات. Cheikh, je fais souvent le trajet Oran-Tizi Ouzou pendant le mois de Ramadan. Franchement, j'ai pas le courage de manger. Oui, c'est bien. Yiwen ixeddem le trajet-agi tout le temps. Mais di ddin, iǧuz i wakken ad tefṭreḍ. Wagi ilaq ad teẓreḍ akka. Asma twalaḍ ur tezmireḍ ara, atan ftiɣ-ak-d, ečč-it u s ṣṣeḥḥa u d lehna, ncallah. Donc, il y a aucun problème. Ad nedɛu Rebbi sebḥanu ad iɣfer ddnub, ad ikeffer seyyi'at, ad yemḥu seyyi'at-nneɣ, ad yawi deg ubrid-is. Ncallah, amek i qqaren akkagi tura, ayen ad nedɛu Rebbi ad d-yestajeb, ncallah. Ncallah ad ikkes Rebbi iɣeblan, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lxir, ad d-ifk lehna deg yexxamen, u ncallah ad iqbel Rebbi ṣṣiyam-agi-nneɣ u lqiyam-agi, u ad t-iǧɛel fi mizan lḥasanat, ncallah, ya Rebbi lɛalamin. U ṣṣeḥḥa fṭurkum, u ṣṣeḥḥa sḥurkum, u ncallah ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Akka neǧǧa-yawen sser d liser, neǧǧa-yawen laman d lxir d lbaraka. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Tanemmirt-nwen, ar azekka, ncallah.